Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Иван Яковлев проспектне сарнӑ. Анчах ҫынсем ҫав-ҫавах кӑмӑлсӑр. Таврара тирпейсӗр пулни, каҫӑ хӑрушлӑх кӑларса тӑратни пӑшӑрхантарать вӗсене. Ҫемьере пӗр-пӗрне ӑнланма пӗлни чи пӗлтерӗшли. Паян республикӑри ҫемьесене юратупа шанчӑклӑх тата ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнче паян вырмана тухнӑ. Чи малтан ҫак ӗҫе кӑҫал Раҫҫей ял хуҫалӑх ӑслӑлӑхӗсен академийӗн Чӑваш Енри ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ пуҫӑннӑ. Унта кӗрхи тулӑ вырма тухнӑ. Юнпа ир пулакан сортлӑ тулла Вектор комбайнпа пухса кӗртме палӑртнӑ. Ҫӗрпӳсем паян 28 гектар ҫинчи тыр-пулла кӗртсе тирпейлеме тӗллев лартнӑ. Ытти хыпарсем патне куҫар. Ҫак ҫынсемшӗн ҫемье яланах пурнӑҫ тыткӑчи пулнӑ. Юрату тата пӗр-пӗрне шанни вӗсене йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме, ачисене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме пулӑшнӑ. Паян республикӑри кӑтартуллӑ мӑшӑрсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Правительство ҫуртне тӗрлӗ районта пурӑнакан 11 ҫемьене чӗннӗ. Михаил Игнатьев хӑйӗн салам сӑмахӗнче ҫемье ҫынна пысӑк витӗм кӳнине палӑртрӗ. Вӑл тавракурӑма, кӑмӑл-туйӑма тата ӑс-хакӑла палӑртать. Тӑван ҫӗршыва юратма, йӑла-йӗркене хисеплеме те чи малтанах аттепе анне хӑнӑхтараҫҫӗ. Михаил Игнатьев чӑвашсем ҫемьене мӗн авалтанах мала хунине каларӗ. Ҫакна хӑйӗн халалӗнче аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев та палӑртнӑ. Паян пухӑннисенчен уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем хӑйсен чӗре ӑшшине, чун-чӗрин ӑшшине ачасене парнелеҫҫӗ. Ҫакӑн пек пысӑк та пархатарлӑ ҫемьесене пула пирӗн Чӑваш Ен малалла ҫирӗппӗн аталанса пырать. Пирӗн мӑн асаттемӗрсем ӑҫта юрату, унта ҫутӑ тенӗ. Чӑнласах та, ӑҫта юрату, килӗшӳ пур, унта тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ҫак ҫемьесемшӗн паян нихҫан асран тухми кун. Роза Шевревипе Михаил Юхмана акӑ чӑвашсем те, ытти халӑхсем те ҫыравҫӑ пек пӗлеҫҫӗ. Паян та Роза Ивановнӑн чунӗнче ҫӗнӗ сӑвӑ йӗркисем ҫуралнӑ. Чӑн юрату, телей пире вӑл панӑ. Ҫемье сӑмах, сӑваплӑ халӑхра. Паян чыслакансем хушшинче Шупашкарта пурӑнакан Земляковсем те пур. Вӗсем иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче паллашнӑ. Александр Егорович ун чухне шкулта завучра ӗҫленӗ. Ҫамрӑк Валентина вара практикӑна килнӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе вӗсем иккӗш пӗрле республикӑри, Тутарстанри чылай шкулта ӗҫленӗ. Яланах пӗр-пӗрне итлеме пӗлмелле теҫҫӗ вӗсем. Ку шухӑшпа ыттисем те килӗшеҫҫӗ. Вӑл атя ҫапла тӑватпӑр, тумалла-тӑр ҫав тесе шутлап та тӑватпӑр ҫавӑн пек. Кил пурнӑҫӗ нумайшӗ хӗрарӑмран килет. Вӑт эпир 52 ҫул пурӑнатпӑр. Пӗрре те вӑрҫӑшман тесен те юрать. Ҫав тери килӗшӳллӗ, ҫав тери пӗрне-пӗри пӑхса, пӗрне-пӗри упраса пурӑнатпӑр. Пӗр-пӗринчен иртместпӗр, пӗр-пӗрне итлетпӗр. Ҫамрӑксем итлесшӗн мар, хӑйсем мала тухасшӑн пирӗн. Улатӑрта пурӑнакан Савенковсем те Ашшӗ-амӑш мухтавӗ ордена тивӗҫрӗҫ. Вӗсем 20 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ, сакӑр ача ҫитӗнтереҫҫӗ. Андрей Николаевич палӑртнӑ тӑрӑх, ҫемье ҫавӑрнӑ чухне хӑвӑн иккӗмӗш ҫуррине шырамалла мар, пӗрле пурӑнса мӑшӑрӑн иккӗмӗш ҫурри пулма тӑрӑшмалла. Ун чухне ҫеҫ ҫемье ҫирӗп пулать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дарина Игнатьева, Александр Петров. Яковлев проспектне юсама тата сарма пуҫланине чылайӑшӗ ырӑ хыпар пек йышӑннӑччӗ. Кунта чӑнласах та пӗрмай пӑкӑсем пулатчӗҫ. Халӗ тинех ку йывӑрлӑх ҫук темелле. Ҫула туса пӗтернипе танах. Анчах ҫынсене тавралӑха халӗ те тирпей-илем кӗртменни канӑҫ памасть. Утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ҫак каҫӑ вырӑнӗнче хӑрушӑ авари пулнӑ. 47 ҫулти хӗрарӑма ҫӑмӑл автомашина ҫапса хӑварнӑ. Шар курнӑскере йывӑр сурансемпе больницӑна леҫнӗ. Ун чухне ҫак каҫӑна нимпе те палӑртман пулнӑ. Урамри ҫынсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫул урлӑ каҫма та хӑрамалла пулнӑ. Халӗ кунта зебра. Анчах Чӑвашавтодор пӗрлешӗвӗн тӗп инженерӗ Николай Арденков палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл вӑхӑтлӑха каҫӑ. Ҫурла уйӑхӗн варринче ӑна хуплӗҫ. Ҫынсен чукун ҫул кӗперӗ урлӑ ҫӳремелле пулӗ. Ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакансене вара ҫула тунӑ май картишсене чавса вараласа пӗтерни пӑшӑрхантарать. Республика кунӗ умӗн кунта рабочисем пулнӑ-ха. Уяв хыҫҫӑн вара вӗсем ҫухалнӑ. Чӑвашавтодор пӗрлешӳ ӗҫченӗсем ҫывӑх вӑхӑтра кунта тирпейлеме пуҫлӗҫ теҫҫӗ. Халиччен газ пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ-мӗн, ҫавӑнпа ӗҫлеме май килмен. Паян хулара пурӑнакан кашни ҫын тӳре-шара ӗҫне хаклама пултарать. Влаҫ тытӑмӗн ӗҫне уҫӑмлатас, халӑха хӑй ыйтӑвӗсене ҫитерме пулӑшас тӗллевпе Уҫӑ хула проект пуҫарнӑ. Шупашкарти Калинин районӗн администрацийӗнче ҫак программӑпа халӑх хушшинче ята палӑртмасӑр анкета ыйтӑвӗсене хуравлаттараҫҫӗ. Кунта килекен ҫынсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ администрацире черетсем сахалланса пыраҫҫӗ. Анкетӑри ыйтусем ҫав тери ансат. Пӗр ыйтупа администрацине миҫе хут килме тивет, черетре мӗн чухлӗ вӑхӑт иртет, специалистсем ыйтӑва туллин тивӗҫтернӗ-и? Ҫак ыйтӑма пӗтӗмлетсе влаҫ органӗсен ӗҫне тата та лайӑхлатмалли майсене тишкерӗҫ, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшӗҫ. Оренбург облаҫӗнче 120 наци ҫынни пурӑнать. Халӑхсем хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе кунта наци ялне тума йышӑннӑ. Унта вунӑ халӑх картишӗ вырӑн тупнӑ, вӑл шутра чӑвашсем те. Оренбургри йӑхташӑмӑрсен картишӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗҫ. Наци ялӗнче вунӑ халӑх картишӗ ҫеҫ пулин те кунта уявсенче регионти мӗнпур халӑх пуҫтарӑнать. Аякран килекен чӑвашсем, Оренбург облаҫӗнчи йӑхташӑмӑрсем те ҫак картишне час-часах кӗрсе тухаҫҫӗ. Ӑна ытти халӑх картишӗсемпе пӗрле вунӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Ун чухне экспонатсем пуҫтарма Чӑваш Республикине, Пушкӑрта кайнӑ. Халӗ вара вӗсене региона килекен хӑнасем парнелеҫҫӗ. Оренбург облаҫӗнче паян 12 000 чӑваш пурӑнать. Йӑхташӑмӑрсем йышлӑ тӗпленнӗ ялсенчи виҫӗ шкулта чӑваш чӗлхине факультатив формипе вӗренеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи тесессӗн мӗн нумай кирлӗ текелеҫҫӗ тепӗр чухне хам килет. Петрович Ҫемеке. Ҫавӑнпа ҫамрӑксем ӑна вӗренмесессӗн малаллахи ӑрӑва эпир парӑнмасассӑн ҫухатма пултаратпӑр чӑваш чӗлхине. Чӑваш ҫуртӗнчи авалхи япаласемпе ҫеҫ мар, паллӑ чӑваш ҫыннисемпе те паллаштараҫҫӗ. Василий Чапаев, Иван Яковлев, Андриян Николаев пирки ҫырнӑ кӗнекесем, сӑнӳкерчӗксем пур кунта. Кӑҫал Чӑваш чӗлхи кунӗнче Иван Яковлев бюстне вырнаҫтарма йышӑннӑ. Эпир хӑш-пӗр лайӑх япаласене, халӑхӑн пуянлӑхне кӑштах манатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ информаци технологийӗсем урлӑ эпир ытларах пӑхатпӑр ют ҫӗршывсене. Пирӗн паянхи куна вӗсем ҫине пӑхмалла, ҫав вӑхӑтрах хамӑр пуянлӑха, хамӑр халӑх пуянлӑхне нихӑҫан та ҫухатмалла мар. Михаил Игнатьев чӑваш автономийӗн хастарӗсене чӑвашлӑха упранӑшӑн тав турӗ, халӑхсен ялӗнчи пуянлӑхпа тӗлӗннине пытармарӗ. Регион ертӳҫисем хула варринче туслӑхпа юрату тата ӑнланулӑх ҫӑлкуҫӗ валли вырӑн тупни ҫав тери пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Кукша пуҫ, куҫа йӑмӑхтаракан чечек ҫеҫ мар, экологи лару-тӑрӑвне систерекен маркер. Шыва ниспе вараласан ӑна магнит уйӗпе тасатма пулать. Ку тӗлӗнтермӗшсене пултаруллӑ шкул ачисем пурнӑҫа улӑштармалли 90 шухӑш Google Science Fire тӗнче конкурсӗ валли шутласа кӑларнӑ. Ҫӗршывра иртекен тапхӑрта 90 ӗҫ хушшинче Шупашкарта пурӑнакан Максим Смирновӑн сусӑрсем валли хатӗрленӗ транспорт хатӗрӗ те пур. Ҫак кулибинсен ҫемйипе пирӗн корреспондент Регина Кубайкина паллашрӗ. Стартап Кулибин, Google Science Fire ҫамрӑк техниксене палӑртмалли ытти конкурс ҫӗнтерӳҫин Максим Смирновӑн ӗҫӗсене курма кайсан унӑн ҫемйипе те паллашма май пулчӗ. Унӑн аслашшӗ Тӑван ҫӗршыв вӑрҫинче хутшӑннӑскер хӑйӗн мӑшӑрӗпе Мария Кузьминичнӑпа Ҫӗнтерӳ кунӗнче ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӗлӗнмелле, анчах кил хуҫи пӗр кун та техникӑран уйрӑлмасть. Вулама юратнӑ. Пӗтӗмпех ҫав машин тавраш питӗ ман килӗшнӗ те. Ҫавӑнпа вара пуҫларӑм хам шухӑшласа кӑларас тесе. Малтанах аэросани туса кӑлартӑм. Унтан снегоход турӑм. Унтан ман анне нимӗккисем ватӑлса ҫитнӗ те уна турттарас пек ҫак яла. Шӑмӑшран. А мӗнпе турттарас ҫӗклесе килмелле ман вӗт ӑна. Вара эп шутласа кӑлартӑм, давай телеги ну, пӗрле пӗр пек каяканни. Ашшӗ пирӗн тоже тӑватӑ витре кайӑк тухса пӑрахрӑм ҫырма кӗрнӗ. Пуҫтарса тултарнӑ кайӑккисене ан хӑтлантӑр теп, мана ӗҫ пулӑшаймасть пӗчченех. Ачи-пӑчи килех ҫам пек хӑтланаҫҫӗ машинпа. Пахча сухаламалли турӗ малтан мӗнпе йывӑҫпа. Но йывӑҫҫи пӗр-иккӗ каҫ килет, чӑсӑлчи вӑл йывӑҫран сан пулать пахча сухаласси. Петр Смирнов хӑй те Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ изобретателӗ ята илме тивӗҫнӗ. Тӗрлӗ проект хӳтӗлесе 50 ытла патент илнӗ. Пӗнне Петя, Митя, Петя, пӗчӗк ача, пӗр тӑват ҫулхи, пилӗк ҫулхи анчах. Темскер машини тӑвать хуммасенчен те, самый пылчӑк ҫинкӗс каять те, тун-тун тӑвать те пылчӑкки сирпӗнет, каялла малалла каймалла туннӑ как. Каялла кать сирпӗнет, малалла кать сирпӗнет. Тухасшӑн хӑтланнӑ пек хӑтланатчӗ. Ҫар пылчӑк пулатчӗ, ятлачапчӗ. Школнӑ кайӑн чух ятлачап. Ун ҫинчен ан шутлаха хотнӑ лайӑх вӗрентӗм. Кӗнеке илет те он, кӗнеки шкап тулли. Машин ҫинчен анчах вулать. Максима техника енӗпе аслӑ пӗлӳ илнӗ пиччӗшӗ Алексей яланах пулӑшать. Вӗсем иккӗшӗ пӗрле хатӗрленӗ ӗҫсем те пур. Акӑ калӑпӑр сусӑрсем валли транспорт хатӗрӗ. Унпа вӑл Раҫҫейре кӑҫал иртнӗ Архимед конкурсра икӗ ылтӑн медаль илнӗ. Ҫак ӗҫе хӑйӗн хурӑнташне иккӗмӗш сыпӑкри тӑванне халалланӑ. Унӑн тӗллевӗ – темиҫе картлашкаллӑ ҫула парӑнтарасси. Тӑватӑ мӑшӑр кустӑрма ҫӑмӑллӑнах уҫланаҫҫӗ. Тата вӗсене ятарлӑ ҫыпӑҫакан материалтан хатӗрленӗ. Ҫын ун ҫинчен ӳкмест. Алексейӑн вертолетсене юратнӑран пӗррехинче Макс куравра пулнӑ хыҫҫӑн пӗр шухӑш ҫуралнӑ. Ҫав вертолетсене куполообразный платформа ҫине лартса ӑна татах вӗҫтермелле. Вӑл ҫакӑн пек ӗҫлет. Лопастьсенчен сывлӑш потокисем пулаҫҫӗ. Вӑйлӑрах потокӗ платформа айккинчен юхать. Ытти потокӗ платформа айӗнчен юхать. Вара ҫав конструкци пур вӗҫсе каять. Ҫул ҫинчи аварие пула ҫынсем пурнӑҫран нумай уйрӑлнӑран Максим хӑрушсӑр транспорт хатӗрӗ шутласа кӑларнӑ. Унӑн шалти ҫаврӑнакан кабинине электродвигатель лартнӑ. Вӑл хӑй йӗри-тавра ҫаврӑнать. Авари тухасран чӑрмав патне ҫывхарнӑ май датчик электродвигателе хӑрушлӑх пирки систерет. Китайри инноваци пӗрлешӗвӗ тахҫанах ҫак проектсемпе кӑсӑкланать. Эпӗ шутлатӑп, шкул ҫине ҫеҫ шанмалла мар. Ачасене килте те это, воспитанипе ӗҫлемелле. Вот хӑш чухне ачасен чӑнах та неординарные теҫҫӗ шухӑшсем кӗреҫҫӗ. Аслашшӗ, ашшӗ, пиччӗшӗ саккӑрмӗш класра вӗренекен Максима техникӑпа кӑсӑклантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл халех ку енӗпе аслӑ пӗлӳ илме тӗллев лартнӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.